está oscuro, la iglesia sigue adelante, sin miedo a nada. Aunque la persecución nos persigue, no nos rinde, porque sabemos que somos vencedores. En Cristo Jesús nos encontramos. Recuerda el día en que Esteban murió por su fe, pero su legado vive en nosotros, su amor no se apaga. Saulo se ensañaba con la iglesia, pero no pudo detener el avance del evangelio, que se extendió como una llamarada. La iglesia sigue adelante, sin miedo al pasado. Con la fe en Cristo nos movemos hacia adelante. La iglesia sigue adelante, con la esperanza como guía. Seguiremos adelante hasta el fin del camino. Felipe bajó a Samaria con el evangelio en su corazón. Predicó a Cristo y se curaron muchos. ¡Qué milagro! La gente escuchó con aprobación y la ciudad se llenó de alegría. La iglesia sigue adelante, con la alegría como nuestra luz. La iglesia sigue adelante, sin miedo al pasado. Con la fe en Cristo nos movemos hacia adelante. La iglesia sigue adelante, con la esperanza como guía. Seguiremos adelante hasta el fin del camino. No importa lo que la vida nos traiga, no importa lo que suceda, la iglesia sigue